Ministro de Gobierno yatiyawayiwa, Gabriela Zapata warmixa amtatapa sarxaña Bolivia markata anqaxa markaru. Pero si a mí me preguntan si esta versión es o no correcta, yo lo que les puedo decir es que coincide. Coincide en el aspecto relativo a la existencia de un plan de fuga con la información que habíamos recibido nosotros de parte de inteligencia de la policía. Jay ukhamwa ministro de Gobierno Carlos Romero irpirixa arst'awayaraki. Expareja presidente Evo Morales irpirina Gabriela Zapata warmixa ex senador Roger Pinto escapnukuta Brasil markaru jaqimpiwa jawst'asiskirïtayna yatiyäwinaka apnaqasaxa. La información de inteligencia, reitero, daba cuenta de que había contactos, contactos que se habían establecido con algunos políticos bolivianos que se encuentran en jurisdicción territorial de la República Federativa de Brasil. Gabriela Zapata, ex gerente empresa china Camce apnaqirixa, juchanchatarakiwa Ministerio Público tuqitxa kimsa juchanakata. Jupasti lurawayatapawa legitimación de ganancias ilícitas, enriquecimiento Estado taypiru aynacht'ayasa, y uso indebido de influencias en grado de complicidad jan wali lurawinakata. De esta ciudad varias semanas después de estallado el escándalo, con lo cual al parecer ella no tenía mucho apuro en irse, ¿no? Lo que el ministro no explica es por qué no se ha hecho, por ejemplo, medidas preventivas para evitar que los ejecutivos de Camce puedan irse, quienes fueran responsables de haberse beneficiado con estos contratos.